มันเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกับชมดหรือที่เป็นแต่มีขนาดใหญ่กว่ามีหางยาวสามารถใช้หางจับเกาะต้นไม้ได้เป็นอย่างดีหมีขอเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนส่วนเวลากลางวันมันมักจะนอนอยู่ตามโพรงไม้สูงชอบออกหากินตามลำพังและอยู่บนต้นไม้เป็นส่วนใหญ่หมีขอมีชื่อเรียกอย่างว่าเสียงข้างเพราะมันสามารถล่าลิงข้างบนต้นไม้ได้หมีขอจะสามารถเปล่งเสียงได้หลายเสียงทั้งเพื่อการสื่อสารเพื่อร้องเตือนข่มขู่ถ้าเป็นเสียงคล้ายเสียงหัวเราะเบาๆแสดงถึงอยู่ในช่วงอารมณ์ที่มีความสุขถ้าเป็นเสียงแหลมสูงแสดงถึงอารมณ์โกรธ Binturongs are a member of the civet family who lives in the rainforests of South and Southeast Asia. They may also be called bear cat because they look like a cross between a cat and a bear, or bear weasel by genus name. Binturongs are arboreal omnivores who can feed on a variety of different foods and using their strong prehensile tail to keep balance while moving along the tree limbs and cling to branches while napping, or even lower themselves to reach their foods. They are active during the day and at night. Binturongs are normally quite shy, but can be aggressive when harassed, and they can use their powerful jaws and teeth in self-defense. 狸熊猫，狸熊猫的外貌与常见的熊类非常相似，然而它们并非与熊类同一类别，而是与麝香动物有着类似之处。它的体型比麝香动物更加庞大，长长的尾巴可以轻巧地抓住并紧紧抱住树木。狸猫通常在夜晚进行狩猎，在白天，它们倾向于躲在树洞中休息。它独自狩猎，并且大部分时候都在树上度过，远离城市喧嚣。